Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн Конгрессо оцу пачхьалкхан исторехь уггаре яккхийчарах йолу план тӀечӀагӀйина кхаарин дийнахь. Экономикан гӀортор ян 1,9 триллион доллар хьажорах лаьцна. Шена юкъахь дукхахболчу бахархошна кара 1400 доллар далар долуш. Сенато къобалдира и документ зазадоккху-беттан 7-чохь. Амма сенаторша цунна тӀехь цхьацца хийцамаш бира. ИтталгӀачохь векалчоьнан декъашхой юха а гулбелира и хийцамаш тӀечӀагӀбан. Низам тӀеэцарехьа кхаж тесира 220 парламентарино. Дуьхьал вара 211. Президента Джо Байдена хаам бина, оцу документана тӀе куьг тахьор ду ша пӀераскан дийнахь аьлла. 2020-чу шарахь гӀуран баттахь 900 миллиард барам болу экономикан гӀортор яран пакет тӀеоьцуш Конгрессо тӀечӀагӀдира дукхахболчу америкахошна кара 600 доллар далар. Оццу баттахь векалчоьно кхаж тесира и терахь 2000 долларе хьаладаккха. Амма республикахоша Ӏуналла деш йолу Сенат реза ца хилира иза дан, оцу хенахь президент хиллачу ша республикахо волчу Трамп Дональда цунна гӀортор йина хиллехь а. The gentlewoman from California is recognized.